Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi akhalat nikah wa harrama shifaa wa nadaba ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Wa qala ta'ala, wa'asiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah wa atubu ilaihi wa atubu ilaihi wa atubu ilaihi. Innahu huwal ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa syukur qadrihi wa syarihi minallahi ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Bode Yusuf Hidayat. Kaula nikahkeun anjeun. Ka anak tegas kaula. Anu wasana Yuni Lestari. Suka ditekah ku anjeun. Kalayan nganggo mas kawin. Kumas 10 gram ditambah alat salat dibayar kontan. Ambi nikah ka putra tegas bapak anu wastana Yuni. Kalayan nganggo mas kawin emas 10 gram sareng saperangkat alat salat dibayar kontan. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami' ahwali wal afati wa taqlina biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat wa ba'dal mamat. Allahumma alif bainahuma ma'al iman kama alafta Adam wal Hawa. Allahumma alif bainahuma ma'al iman kama alafta Yusuf wal Zulaikha. Allahumma bainahuma ma'al iman kama alafta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala asrofil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kawin kapun bojo sakumaha janji abdi dina akad nikah kumas 10 gram ditambi alat sholat kalayan abdi tengah ngaduhan sametan kapun bojo anu mangrupikeun mas kawin nampi abdi kana pamayar mas kawin ti caroge abi caroge abi mangga cekal mangga ayeuna salim heula ka aa tiga mangga pacopang-copang dua nana teteh majeng ka payun teteh majeng ka aa mangga majeng ka aa caketan mangga aa cium kening teteh ditangga heula teteh tangga heula 1 2 3 aduh karunya atuh ulah ieu ditahan teh tangga 1 2 3 ditahan heula setengah jam majeng aa teras ditahan setengah jam alah sakali deui 1 2 3 so kana pipina we ayeuna mah kana pipina 1 ninggalna ka ditu teteh ka tukang foto 1 2 3 ditahan sajam setengah ieu mah